Adesso sono a Piazza Massimo Devo affrontare tutto, quella strada in fondo, superare Piazza Pretoria Questa è la chiesa della Maturana, famosissima, io mi sono fattezzata, mi sono fattezzata, un rito indigiano, non ho fatto questa cosa Only you, you, you You are your love, that I love, are your love Like a man You are your love, that I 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 love, that I